Hi vlog! Hi vlog! Wait. What's your vlog? Hi vlog! Hi vlog! Hi vlog! Abutin na kung anong vlog. What's your vlog? What's your name? Hello po! I'm lasing-lasing. Hey, I need a sticker. Sticker. If you have phone, you can do the QR code, just camera, and then take it. Do you have load? Naga load cell phone? Just camera. Scan. I need money. Do you want alcohol? Did you? Hey, buddy, do you want alcohol? Wala Please inom lumangoy. kita. Iyo. Good. Aram ko. Bicolano na. Basta Bicolano. Oragon. Dait, Bicol, Bisaya ko, Gamay, Bisaya. and konti Tagalog. Saan ba nakatapat? Hindi ba nakatapat? Picture na. Saan ba nakatapat dito? Oh, you're so well, nagtuturo-picture na ako. Hey, safe. Ano ang pangalan mo? John Mar. Yes. Yes. Live This Felicity. Felicity. I'm sure. You live in Naga City or Yes. Naga City? Pamplona. San Fernando. O Pamplona? San Fernando. San Fernando? Yes. All sa lahat San Fernando? No. Bonifacio. Ah. Okay. I'm tao. Ano? I am ano? I'm ano. Anong Ginagawa mo? Okay, salamat ton. Thank you. Ingat. Ingat. Safe. Thank you so much. Bye-bye. I'm single. Salamat ton. Marhay na hapon. Marinaponan po. Naglilibot ka po? Maglilibot ka po? Philippines walking tour. To subscribe, camera, QR code is mabilis. Naintindihan ka? Pwede man pong English ang taram ano. Dait, Bicol, Bisaya ko gamay, and konti Tagalog. So Medyo naintindihan po yung medyo very medyo. konti. Dait. Dait? Hanggang saan ka po niyan? Ano? Hanggang saan ka po lalakad?
naglalakad ako. Maglalakad hanggang saan ka po maglalakad? Iyo. I walk. When, kailan? Ay, ano? Sain? Translate. Wait lang. Nosebleed. I'm sorry, maloya pa ako Kakakabuo. sa ano English. Konti English. May ano po, mahina. Maina. Ay, punta to na ko English difficulty. Ano ang pangalan mo? My name is Rachel Pelber. I live in Naga City or No, Pamplona. Libmanan. Yeah. By the Salamat ton. Ingat. Bye. Hi vlog, I love. Marhay na hapon. Where are you going here? Ay, naganaw? I'm not hungry. It's a very, very... Sige dyan. Marhay na hapon. Tingko lang po. Tarantela po sige. Dagat, Bicol. One drink. Oh, okay. Little bit. Hey bro! Hey bro! What's up? Marhay na hapon. Maray na hapon man. Siring man sa imo maray na hapon. Party time. Yes, Yes! sir. Sing karaoke. Yeah. Let me hear you sing. Welcome to Qatar! Qatar Dagat! Hey bro! Welcome to Qatar! Qatar! Hey bro! Hey bro! You like ano? You like hot? Gusto. You like this ano? Dagat. Dagat. Nindot. like it, Nindot. How do I say? Pilipinas! Nindot. Kaayo. Kaayo. Mayos. To the moon! Hey! My name is Hayop! I'm from Canada! Canada! Arabic! Yes! Susunod na! God, yeah. This meaning is susunod na! Enjoy my part. Okay. Ingat. Ingat! Salamat. I love Philippines! Marhay na hapon. Kaon na yun? Kaon. My friend! Is the rice manga? Manga. You want manga? Lami. No, busog na. So first, my friend! No, hindi salamat. It's okay. Thanks, my friend. Hello. Marhay na hapon. Enjoy kaon. Enjoy kaon. Enjoy kaon. Isda rice. Marhay na hapon. Hapon din po. Tagalog. What is God in the afternoon? English. English. You understand Tagalog? Bisaya ko gamay dait Bicol konti Tagalog. You know sometimes you go like it ko. Di mo naman kinatang shirt na. Do you understand me Tagalog o English? Tagalog. A little bit. At Bisaya. Bisaya. Bisaya ko gamay. Bisaya na yan. Enjoy karaoke. Hindi kasi nakakaintindig mo rin Tagalog. Pero Bisaya. You're in my arms and next to me.
Hey, we are the Trouble Bus. We get another reggae flavor from Jenny in the house. Marhay na hapon. Kaon time. Kaon. Nice music. Nindot kaayo. Salamat ton. Amping. Ingat, ingat. Paalam. Paalam. Welcome to Philippines. Marhay na hapon. Salamat ton. Ito po ko sa... Oh. Yeah. Kaon na yun? Kaon? Yes po. Ah. Naintindihan ka? So much. Busog na yun. Tambok. Okay, ingat. Amping permi and salamat ton. Diyos mabalos. Just marvelous. Na hapon. Pamplona, live in Pamplona or yeah. It's nindot kaayo dito. It's nice. Nindot. Nindot kayo. Sakto ka, tama. Bisaya jud. Excuse my Tagalog, it's konti. And Bisaya ko gamay. Bisaya konti din. Dai Bicol. Bicol dai tatao. Enjoy. Salamat ton and just mabalos. Oh. Marhay na hapon. Ayan, sir, ayan o. Pulat. Turn around. One picture. Just mabalos. Thanks. Salamat ton. One picture. Pulat. Picture. Oh.
Marhay na hapon. Marhay na hapon. From okay ra. Mabuti naman at ikaw. Decide. Iyo, guwapo. Sobra guwapa and guwapo. Maganda. Ano? Madya kayo. Come inside. Naringalan po. Are you single? I have GF, Jowa, girlfriend. I'm a single mom. Yeah. You on YouTube is YouTube channel. It's Philippines walking tour. So if you have cell phone, take picture and take you to the channel. You have cell phone. Yes. Take picture of yeah. Vlogger. Vlogger. Inasahin na si mga kita, bagaratyan kayo nalamos na. Just mabalos. So Thank you. ingat. Salamat po. Salamat. The Philippines walking tour YouTube. Subscribe tayo dyan. Just mabalos. Enjoy your kaon and Thank you. So, Lunes or Martes. Yeah. Even then it's viral. Post ko sa mga friend ko. Take picture. Wait. So that because so much like sobra sun. So My friend! photo. Ano ang pangalan mo? Artistana ko. Alan! Alan. Kamusta Alan? Okay lang. I'm very happy. Bakit? Hindi na yung asawa ko. Asawa? Oo, asawa ko. Malipayon nabong? Tanggalin mo na titang. Wala intindihan mo. Malipayon is at Bisaya. Saya, Bisaya. Bicol. Gamay. How you say in Bicol happy face? Oh, yes. How you say in Bicol happy face? Ano? Maugma. Ugma. Yeah. Maugma. And Bisaya ugma is tomorrow. Pareho. Maugma. Happy face. Okay. Maugma. Thank you. Just mabolos.